Oh, dai, su. Cosa? Vediamo se riesco a fare, scusa, vediamo se riesco a fare un gol.